Father, we thank you, we Hallelujah. praise you for स्वर्गीय पिता आमचे तुझे आभार मानतो जे सत्य तू Lord, आम्हाला thank you that the journey every day is to find ourselves in you, our identity. स्वर्गीय पिता आमचे तुझे आभार मानतो की आमचा हा जो प्रवास आहे आमच्या स्वतःला शोधण्याचा तुझ्यामध्ये आमचं अस्तित्व शोधण्याचा So when we know our identity, it doesn't matter what anybody speaks or what anybody does. जेव्हा Because I know who I am in Christ Jesus. कारण जेव्हा मला माझं अस्तित्व कळतं मी कोण आहे ते समजतं त्यावेळेला दुसरे लोक काय बोलतात ह्याचा मला काही फरक पडत नाही कारण ख्रिस्त येशूमध्ये मी कोण आहे हे मला माहित असतं And because I know who I am in Christ, even though I'm broke right now, I can still open my mouth and say, I'm rich in Christ Jesus. आमेन. आणि मला माहित आहे मी प्रभू येशूमध्ये कोण आहे म्हणून मी ह्या क्षणी जरी मोडलेलं असलं तरी पण मी सांगू शकतो की मी प्रभू येशूमध्ये मी श्रीमंत आहे मी धनवान आहे Even though I can see the sickness being stuck to my body from the last 10 years or 20 years or whatever, because I know my identity in Christ Jesus, I can still say by the stripes of Jesus, I'm already healed. आणि जरी माझ्या शरीरामध्ये 10 वर्षापासून 20 वर्षापासून कुठलाही आजार असला तरी सुद्धा मी सांगू शकतो की प्रभू येशूला बसलेल्या फटक्यांनी मी बरा झालो आहे Even though I see the demonic activities all around, I can still say, like Jesus, you said to the woman, you are loosed. I can still say, I am loosed in Jesus' name, and the demons have no authority to touch me because I know who I am in Christ Jesus. आमेन. आणि जरी माझ्या बाजूला किती सैतानी गोष्टी किंवा चुकीच्या गोष्टी घडताना मला दिसत असतील तरी सुद्धा जसा येशू त्या स्त्रीला म्हणाला की ह्या क्षणी मोकळी हो तसा मी ह्या क्षणी प्रभू येशूच्या नावाने मोकळा होत आहे कारण मला ठाऊक आहे की प्रभू येशूमध्ये माझं अस्तित्व काय आहे Even though Joseph was a slave, but you had called him to be the governor. जरी योसेफ हा एक गुलाम होता तरी सुद्धा तू त्याला संपूर्ण राज्याचा प्रमुख असा करून ठेवलास Even though the Egyptian master's wife expected him to be a lover, but God, you had called him to be a governor. प्रभू जरी ते इजिप्शियन जो मालक होता त्याची पत्नी ती त्याला एका पाप प्रसंगामध्ये पाडत होती परंतु तरी सुद्धा प्रभू तू त्याला पूर्ण त्या देशाचा तू गव्हर्नर Even though he was accused by her as an adulterer and he was judged and condemned as an adulterer and he was put in the prison and everybody looked at him as an adulterer, Lord, you still looked at him as a governor. प्रभू जरी योसेफला ते एक व्यभिचारी म्हणून तुरुंगात टाकलं गेलं त्याच्यावर खटला चालवला गेला तो दोषी ठरवला गेला परंतु तरी सुद्धा प्रभू तू त्याला कधीच एक व्यभिचारी म्हणून पाहिलं नाही The jailer looked at him as a prisoner. The prisoners looked at him as a prisoner, but you still looked at him as a governor. आणि प्रभू त्या जेलरने त्याच्याकडे एक कैदी म्हणून पाहिलं जे इतर कैदी होते त्यांना सुद्धा तो एक कैदीच वाटला परंतु प्रभू तू नेहमी त्याच्याकडे एक गव्हर्नर एक प्रमुख म्हणून पाहिलंस The prisoner who got blessed looked at him as a prisoner and spoke to the king that there is a prisoner in the prison. But Lord, you still looked at him as a mighty man of God, anointed by you to be the governor of Egypt. आणि जरी तो एक तुरुंग जो कैदी होता जो त्याच्याद्वारे आशीर्वादित झाला गेला आणि त्याने राजाला जाऊन सांगितलं त्याच्याबद्दल योसेफाबद्दल तरी सुद्धा प्रभू तू योसेफाकडे पाहताना एक महान योद्धा आणि तुझ्या राज्याचा एक सेवक म्हणून पाहत होता Even though the king looked at Joseph as a prisoner, but Lord, you looked at him a man of wisdom because you had given him the wisdom to solve the king's problem, and you looked at him a mighty, mighty man of God with the wisdom of God to take care of the people all over the world who came to Egypt where there was a famine. He would be the deliverer to save them from that famine. आणि प्रभू जरी राजाने त्याच्याकडे एक कैदी म्हणून पाहिलं तरी सुद्धा प्रभू तू त्याच्याकडे पाहताना एक शहाणा म्हणजे ज्याच्याकडे शहाणपणाची देणगी आहे असा एक महान योद्धा म्हणून पाहिलं ज्या योसेफाद्वारे अनेक लोकांचं जे कोणी इजिप्तमध्ये आले त्या सर्वांचं प्रभू तू तारण केलं त्यांचा बचाव केला प्रभू Lord, when you looked at the woman who came to the synagogue bend for 18 years and she looked at herself bound by a demon for 18 years, but Lord, you looked at her in freedom and you said, even though you're bound for 18 years, but I say to you, be loosed. And when you said be loosed, she was set free. She was set free. आणि प्रभू त्या स्त्रीला जी
18 वर्षांपासून त्या सैतानाच्या बंधनामध्ये होती आणि जी अशी पाठीतून वाकलेली होती, ज्या क्षणी तू त्या स्त्रीला पाहिलं, तू तिला म्हणालास की मोकळी हो. प्रभू, त्या क्षणी ती त्या बंधनातून मोकळी झाली. The woman did not know what had to happen to her. आणि ती जी स्त्री होती तिला माहित नव्हतं की तिच्या बाबतीत It काय was घडणार. Jesus who came to her. परंतु प्रभू येशू तू तिच्या जवळ आलास Jesus is the one who touched her. आणि प्रभू येशूनेच तिला स्पर्श केला. Jesus said to her, you are loosed. आणि त्या क्षणी तो तिला म्हणाला की मोकळी हो. That same Jesus is saying to you, you are loosed. तोच येशू आपल्या प्रत्येकाला सांगत आहे, तू मोकळा झाला आहे. He's not saying you are going to be loosed. येशू असं म्हणत नाही की तू मोकळा होणार आहे. He's not saying you shall be loosed. तो असंही म्हणत नाही की तू मोकळी होशील. He's saying you are loosed right now, right inside of you. आता ह्या क्षणी प्रभू येशू आपल्याला सांगत आहे की ह्या क्षणी तू आतून मोकळा होत आहेस. A person gets loosed right inside first, and then what is believing inside is shown outside. जी व्यक्ती आहे ती पहिल्यांदा मध्ये हृदयामध्ये मोकळी होते आणि मध्ये मोकळी झाल्यानंतरच तिचा बाहेर जो मोकळेपणा आहे तो दिसून येतो. When that lady gave me a word, I was loosed inside, and then I found that I was loosed outside. ज्या वेळेला त्या बाईने मला शब्द दिला, त्या मध्यरात्रीच्या दूताने, त्यावेळेला पहिल्यांदा माझ्या मनामध्ये मी मोकळा झालो आणि नंतर मी बाहेर मोकळा झालो. My wife saw me free before in her mind, and then she saw me in freedom. पहिला माझ्या पत्नीने सुद्धा पहिल्यांदा तिच्या मनामध्ये मला मोकळं झालेलं पाहिलं आणि नंतर प्रत्यक्ष तिने मला मोकळं झालेलं पाहिलं. I am talking to you, my friend, with the anointing of the Holy Spirit. I declare you are loosed right inside of you by the power and the anointing of the Holy Ghost. And you are loosed of that sickness on the outside. The chains are broken, the shackles are broken, and you're completely delivered. I said completely delivered, not tomorrow, right now in the name of Jesus. माझ्या मित्रांनो, मी तुम्हाला ह्या क्षणी सांगत आहे की तुम्ही कोणत्याही बंधनामध्ये असू द्या, ह्या क्षणी तुम्ही मोकळे होत आहात. तुम्ही उद्या नाही, परवा नाही, तर ह्या क्षणी प्रभूच्या सामर्थ्याने तुम्ही मोकळे होत आहात. Jesus said, all those who believe in me, the very things that he did, you and I can do it. And I've come to give you the same message what Jesus gave to that lady. Be loosed. I'm talking to you in the same anointing that Jesus has said, the same word, you are loosed in Jesus' name. आमेन. आणि ज्या अभिषेकाने, ज्या आत्म्याच्या सामर्थ्याने प्रभू येशूने त्या स्त्रीला सांगितलं की मोकळी हो, त्याच अभिषेकाने, त्याच सामर्थ्याने मी तुम्हाला सांगत आहे की येशूच्या नावाने मोकळे व्हा. I've come here with the message of the gospel of truth, the gospel of light, and I've come to tell you, my friend, the same message that you are listening right now, the same message that Jesus spoke, the same message, the same word of God, you are loosed right now. You are set free from every struggle, from every pain, from every test in the name of Jesus. आणि येशूच्या नावाने ह्या क्षणी मी तुम्हाला शुभवर्तमानातले ते शब्द घेऊन, ते शब्द येशू बोलला, मोकळी हो, ते शब्द घेऊन, ते सामर्थ्य, तोच अभिषेक आणि तोच सामर्थ्य घेऊन मी तुम्हाला सांगत आहे अधिकाराने की तुम्ही मोकळे व्हा. You have been going through tough situations. I've got news to tell you. That tough situation that you're going through and that complication that you're going through. Today, the Lord has given you the word. You are no longer ignorant. You got the truth. You got the creative idea coming right now with the anointing of the Holy Ghost. And you are set free right now in Jesus' name. किती परिस्थितीमधून तुम्ही जात असू देत, परंतु ह्या क्षणी मी तुम्हाला सांगत आहे की तुमची परिस्थिती बदलत आहे आणि प्रभूचा आत्मा तुमच्यासाठी कार्य करत आहे. येशूच्या नावाने मी तुम्हाला पुन्हा सांगत आहे की तुम्ही मोकळे झालेले आहात. I've come to tell you something, my friend. मी तुम्हाला काहीतरी सांगण्यासाठी आलो आहे. I can understand the stuff that you're going through. I've been there in the same stuff. But I want to tell you, pay no attention to that stuff, but pay attention to the word of God. You are loosed. The chains are broken, the shackles are broken, and you have been made whole in Jesus' name. त्या परिस्थितीमधून तुम्ही जात आहात, त्याच परिस्थितीमधून, त्याच्यामधून सुद्धा मी पण गेलो आहे. परंतु ह्या तुम्ही त्या परिस्थितीकडे लक्ष देऊ नका, प्रभूच्या वचनाकडे लक्ष द्या. आणि ह्या क्षणी मी तुम्हाला सांगत आहे की येशूच्या नावाने तुमचं प्रत्येक बंधन तुटत आहे आणि तुम्ही मोकळे होत आहात. Do you know what's happening right now? The water bag has broken. It is burst. It is a birth of your miracle, man. The water bag has burst right now in the name of Jesus. As I speak to you, you are loose right now.
It's a miracle. You're giving birth to your miracle right now. I said the water bag is broken right now. The water is gone. The baby is coming out. आमेन. Amen. त्या क्षणी काय होत आहे? बाळाचा जन्म होत असताना जी पिशवी, पाण्याची पिशवी फुटलेली आहे, तशी ह्या क्षणी पाण्याची पिशवी फुटलेली आहे आणि तुम्ही पुन्हा एकदा मोकळे होत आहात आणि त्या आईच्या कुशीतून जसं बाळ बाहेर येतं नव्याने, तसे तुम्ही सगळ्या बंधनातून पुन्हा मोकळे होऊन बाहेर आलेला आहात. I want you to go open your mouth and say, Lord, I receive my miracle. I'm pregnant and the water bag is broken and my baby is out. My baby is out. Amen. My baby is out. I've received my healing. I've received my deliverance. My children are blessed. My children are blessed. My marriage is blessed. My finances are blessed. My job is blessed. Everything is blessed in Jesus' name. आमेन. त्या क्षणी तुम्ही डिक्लेअर करा, तुमचं तोंड उघडून. Come on, open your mouth. मी मोकळा होत आहे, माझी मुलं आशीर्वादित आहेत, मी मोकळं होत. माझं सगळं जीवन आशीर्वादित आहे. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. धन्यवाद येशू. Here and there, oh, close your eyes and declare your birth, the birth of your miracle. Don't you look here. येस. आणि तुमचा चमत्कार स्वीकारून घ्या. इकडे तिकडे बघू नका, डोळे बंद करा आणि तुमचा चमत्काराची ही वेळ आहे. हा चमत्कार As you're opening your mouth, the baby is coming out of your womb. The baby is coming. The baby is coming. Your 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 baby is coming. आमेन. जसं तुम्ही तोंड उघडून बोलत आहात, लक्षात ठेवा, तुमचे जे बाळ आहे ते बाहेर पडत आहे. तुमचा चमत्कार तुम्ही स्वीकारत आहात. तोंड बंद ठेवू नका, तर मोठ्याने तोंड उघडा आणि बोलत राहा. ही तुमच्या चमत्काराची वेळ आहे. That baby who has been kicking you right inside your womb all this time is saying, it's time for my freedom. It's time for my freedom. It's time for my freedom. You are loose. बाळ तुम्हाला पोटामध्ये लाथा मारत होतं, ते बाळ आज तुम्हाला सांगत आहे की माझ्या जन्माची वेळ आलेली आहे, माझ्या डिलिव्हरन्स, माझ्या मोकळीकतेची वेळ आलेली आहे. आणि म्हणून तोंड उघडा आणि प्रभूचे आभार मानायला सुरुवात करा. Do you know why you are here in this meeting? Because God brought you here to get your deliverance, to give birth to the miracle of the baby. You are not here by chance. I tell you, you are not here by chance. The Spirit of God has brought you here to deliver that baby out of you, your miracle. इकडे आलेला नाही त्या सेशन साठी. लक्षात ठेवा, ही प्रभूची योजना आहे तुम्हाला इकडे आणण्यासाठी आणि तुमच्या डिलिव्हरन्स, तुमच्या मोकळे होण्याची वेळ आलेली आहे. आणि म्हणून तुमच्यामध्ये जे बाळ आहे, जे बाळाची जन्माची Work in the kingdom of God. The kingdom of God with violence and with push. Yes, you're coming again. Push. Come on.